就任第二任牧师。注目典礼，请中会特派员进场。Mapolong kita a mahemek, mahemek kita to Kawas, mapolong kita a romadiw, itini 圣诗第19首。 Awaay. Mitolonay, 主持委员会 ci Ociolo ko mamitolon. Mitolon kita. Haleluya, Wama niyam i kakarayan. Wamaaw, mikansiya kami anini a romi'ad tini tisowanan. To nano dafak kami Sama, mita'ong kami tini ka'ayaw no miso. Mihemek kami tini ka'ayaw no miso. Nawhani madipot no miso to romi'ami'ad kami haw kami Sama. Amaaw, caay pikakinih kiso to olah tini kamiyanan no tamdamdaw. Amaaw, haleluya, han niyam a mikansiya kiso. Anini haw kami Sama, herek no lahok, itini ko sa'opo no salikaka haw kami Sama, itini 樟树教会. Nawhani, mipatireng kami haw kami Sama, to cecay a kaolahan no miso, tarokos no miso, ci 陈秀慧教师 haw kami Sama, mamicoren, mamifongli ciranan anini haw kami Sama. Wamaaw, haleluya, pakayniay itini no 'amisan no niyam a sakacecay a fafahiyan haw kami Sama, o mamala 牧师 no niyam, mahemek ko faloco' kako to fafahiyan, mahemek kako haw kami Sama, ira to ko no 'amis a malafafahiyananay a 牧师 sananay haw kami Sama, makerid, makerid haw kami Sama no miso ko 'alomanay a wawa no miso a mitodong tini ci 陈秀慧教师 haw kami Sama. Amaaw, tona mapatireng cira itini haw kami Sama. Amaaw, tala'ayaw kami haw kami Sama a mihemek. Nanay itiniay a salikaka, o Ciolo, hicoci haw kami Sama, malacecay ko faloco' tini ka'ayaw no miso, misaponeray ko faloco' tini ka'ayaw no miso, makoracay to no remes no miso ko polong nayra itini haw kami Sama a mihemek. Ani, fafaini to sowal no miso haw kami Sama, ci 张一诺牧师 haw kami Sama, mamikerid, mipaini to sowal no miso haw kami Sama, nanay pakayni ngoyos nira, malabiyas ko sowal no miso, ta matomes itini i polong i faloco' no niyam o mitengilay haw kami Sama, ta si'icel kami a misa'ayaw to hatiniay a hekal. Hatiniay a sihakay anini haw komi Sama, patoroden no niyam i kapal no miso to satekaan tangasa paherekan a polong no sa'opo no niyam, lihay no niyam ato pipatireng no niyam. Kansiyaan pakayni ngangan ni Yis Kristo a mitolon. Amin. Amin. Fangcalay a codad, itini i Luka, saka 4 a cefang, 16 tangasa i 21 a tosil. Ci Samohang Moksi ko mi'osiay. 路加福音第4章16节到21节， 我们请本会协会议长张天成牧师恭读。 Sa'osin ta ko sowal no Kawas. Nanoya, ira sato ci Yis i Nasaret, o niyaro' nira yo kamang ho. I pasela'an a romi'ad i, matiya o hatiniay cingra a micomod i kasa'opoan a loma'. Tireng sa cingra to sapi'asipaw to Fangcalay Codad i, ira ko pafeliay i cingraan to codad ni Isaya ko pasowalay to sowal no Kawas. Celak han nira koya codad i, matama nira ko matiniay a mikeridan toya. Ira i takowanan ko Fangcalay a 'Adingo ko todong no tireng no Tapang, nawhani ko nipili'an nira kako a papipatenak to nga'ayay a ratoh i pakoyoc a tamdaw. O niocoran nira kako a papiparatoh to sakatedalon no Tapang a romi'ad sanay. Loloden ni Yis koya codad a patiko i pitodongay to tayal a tamdaw ta aro' sa cingra. Pamotek sa a minengneng ci Yisan koya i kasa'opoanay a tamdamdaw a maemin. Saka sowal sa ci Yis i cangraan, onini a i tengilan namo a tosir i, malaheciay to anini han. Nanay mataneng no Kawas ko sowal nira. Pahemek Kawas to radiw. 樟树教会诗班，Sekatay no tonini a kiwkay. 复兴 no 荣美教会。 证道。 Ayaw ira ko cecay a mato'asay to tomok no niyaro'. To nika mato'as to ko mihecaan ningra saka, cima ko mamiror to kamaro'an mako saan ko faloco' ningra. Sa ciwawa, sa citatoloay wawa ningra. Fa'inayan. Ira saka, sisi. Awaay ko papili'en ningra, mitapal tonini a nikanga'ay nonini a tatoloay a wawa ningra. Ira saka, sa'opo hato nira, ira tatoloay a wawa ningra. Anca kora, maraod to ko pitanciw niyam no mama. Cima akiya ko mamadeng a mikotay to kamaro'an mako a mikowan tonini a niyaro', saan ko faloco' nonini a mama. Ano kaka ko tamaan mako i, naw caay tamaan no mama ko safa. Wa saan ko faloco', ano safa ko tamaan i, o kako kaka no caay tamaan. O saan ko talaw nonini a mama ira saka, pasowal han nira koya wawa nira. Pakayni ako itini i patahkalan namo a omiyaki. A miketon kako to cima ko mamadeng a mikotay to kamaro'an mako saan. Nano niya, misafaloco' ako, ya tatoloay wawa to pakayniay kama. Masamaanay ko kangalayan noya mama mako hakiya? O maan matatodongay i faloco' no mama mako hakiya, saan faloco' noya tatoloay wawa. Safaloco'loco' cangra to sapatalaaw to sapacakat a omiyaki ka'ayaw no mama nangra. So'elin, yo maraod to nira romi'ad. 'Aloman ko lafang nara malecad i romi'ad. Tadamaan ko lafang, 'aloman ko laypin, 'aloman ko finawlan a mikapot i sa'opo. Ita ko 'alomanay tamdaw to patahkalan nara to ma'oripay, nafaloco'an nara omiyaki tiniya mama nangra. So'elin, o sarakatay a micomod ko kaka nangra. Yo tayni ko kaka nangra patak, ita to i cangra to mikiliman nira i sa'awacan a kakalimaan a 宝石, pasowal han nira ko mama nira, mama, mikiliman ako haw i sa'awacan ko tadamaanay a 宝石 konini. Nanay mangolah kiso mama, saan a pasowal. Arigato wawa. Nano roray no miso, mafana' haca kiso mipa'ayaw to nafaloco'an no mama, saan ko lipahak niya mama. I sakatosa i, taw sa koya na safa nira, pasowal sa mama, o mikiliman ako i rokerokan a 稀有的植物 konini. O tadamaanay a 植物 sapaini no kiso na mama, saan a pasowal. Arigato. Nano roray no miso, nacohalan no miso konini, saan ko pasowal no mama nira a milayap to nipainian no mama nira, no wawa nira. So'elinay sa, sakatolo a sa a wawa nira. Wakawak saan a micomod itini i piso'ayaw ni mama nira. Safaka sa 'alomanay tamdaw mitapal tini a wawa. O maan ko matatodong a patooren nira a omiyaki hakiya, saan ko kafahka a 'alomanay tamdaw mitapal tonini a sasafaan. So'elin, yo tayra sa kiya na sasafaay a wawa, patalahekal sa i mama nira. Mama, matiniay ko omiyaki no mako. Masamaan ko pilakowit mako to tolo a lotok a piko. Ma'araw mako kakahatay a pala itira. Mato mamipacan ko 未来的子民 no mita itira. Matatoy ako ko 远景 no 子民 ako nini. Patayni ka'ayaw no miso saan ko riyar a mama. Hemek sa ko mama nira mitapal to hatiraay a faloco' nira. Anini a romi'ad, o sasafaay no a micomod i, o mihecaan, ciraya a malafoksi anini. Mitatoy ciraya ko tadamaanay a 远景 nira. Mikapot itini i 阿美总会, mikapot i 西美总会. Caay ka hatira, caay ka pawan cira a mikerid to 排湾族的 a 精英 ningra, a patara mikapot itini i kasa'opoan. O lalipahak kita mihamham to falohay a 同工 mita sa o miharateng. Paso'elin kako cirayaan, o mita a nilaya, 没有白等待 sa o miharateng. 终于, itini pilayap no 樟树教会 a mapatireng cira to foksi, 开启了阿美总会划时代的开始 sa o miharateng. Nawhani, 在长老教会在庆祝女性牧师40周年的同时，阿美总会终于诞生了一位女性的牧师 sa o miharateng. O sakatosa, o kakalipahakan to konini a militemoh sa mako. Yo tala'ayaw kita miharateng. O maan ko sasafaloco'an mita a lilemed ato 未来的远景 no kiwkay no mita, ano saan kita. Pali'ayaw to mafelec i 'orip ni Yis Kristo a mikilim to marorangiay a tadamaken no mita. Yo tala'ayaw ci Yis to 传道事工 nira. O maan i faloco'ay ni Yis Kristo a ma'oripay a linemed ato semi ni Yis Kristo. I cowa cira mikilim to malo safaloco' nira a mipatireng, ma'oripay a linemed ato semi nira sa. 第二节，有名的受苦的仆人, 'alomanay tamdaw sa ci Yis. O niparatohay kako to nga'ayay a ratoh. O maan kira nga'ayay a ratoh? O sakatatalaw no mapalitay. O sakafahataw no mata no mapohaway. Ato sakatatalaw no mapadesay a 'orip saan ci Yis Kristo. O sowal mikingkiway to Seysyo, o tadamaanay a mikingkiway itini i Lowic, ci John Yoder hananay. Kakaliyawan ko sowal nira. Nawhani mipili'ay ci Yis Kristo konini a 这段经文，为一生追寻的梦想。 Tala cina ko sikilim konini saan ci Yoda Pamina. Ano hatira. Linemed ni Yis Kristo. Milicay. O maan ko linemed? O maan ko lalaheci no kiwkay? O maan ko yuweci no kiwkay? Pakayni ato tonini a Seysyo. Latosaw kami safaloco' tonini a lalaheci no kiwkay a 梦想 ato semi. Sakacecay. O sakacecay a linemed no kiwkay kita. 我们教会应该迈向和平的新团体。Onini a 和平 hananay 是一种 shalom，是平安的。Mato'asay no lipahak konini a 新的团体。Mafana' kita, o sakatayni Yis Kristo i mihekal. Malatamdaw i, o sapapatireng nira 真正的和平。Malo sowal no sita'angay a tamdaw ci Marshall hananay. 弥赛亚的使命就是建立和平的国度。Mato'asay no shalom, mato'asay no 平安 a 'orip saan. Ano hatira, o maan ko so'elinay a 平安 hatira. Yo misowal kira to 平安 hananay. Sa i, mamapawan ako sowal ni ko 牧师 itini i pifongoan. O 名言 nira konini a pifongoan sa miharateng. 每一次 pifongoan, i kapot ako, i tengil ako, mata'elif nira, sa konini a sowal, sowal saan cingra. Ano 'araw namo ko moksi, aka tala somowal to 平安 kaka saan. 要用科学的眼光, ano 'araw saan cingra. Safaloco' saka. Matamaaw. Caay ko tatiihay konini sa ko miharateng. Nikawrira, ano safaloco'en ta ko 'orip no tamdaw, caay ko mamiliyas kita 科技 hananay. Nawhani, 我们一直生活在以科技为主导的时代，我们的确享受不尽科学所带来人类的文明与舒适的生活。Keriden no 科技 kita a mamicomod itini 电脑化、现代化的生活 sa. Ano tong han no mita o tamdaw a mitati'es ko 科技. O ma'araw no 科技 ko 地位 no Kawas i faloco' no tamdaw sa. Anini, o kasanga'otan no tamdaw, ta'akay kasanga'otan no tamdaw. Caay ko rana 科技所带来的富足，而是缺乏以信心的眼光来看平安的真正的意义是什么。 So'elinay a 平安, so'elinay a 和平，不是以世界的价值标准来衡量，而是从真诚的悔改开始。 Matiya tosaay kamay no mita sowal. Ano masimamanget kora tatosaay kamay, patata'osen ta masasekong. Nikawrira, ano celak han ta ko kamay, patata'osen sa ri, 是那样的融合、密切, masasinga'ay, masasicoker, masakakapit, mahaen ko kamay. O faloco' no tamdaw, malecad kira ko faloco' no tamdaw sowal. Ano masasipool ko faloco' no mita. O salikaka, o maan ko 平安 no kiwkay no mita. Yo, celak han ko faloco' matiya o picelak ko kamay no mita. Makakapit kita, masasipa'ayaw kita, masasileyak kita. Ira loma' no kiwkay i. Ira loma' no mita a mapatireng kora so'elinay a 和平 hananay. 唯有真诚的悔改，才有真实的赦免。唯有真实的赦免，才会产生真正的和平， 是吗？Ano masasipamemelah kita, masasikorahos kita, masasilikaka kita i loma' no kiwkay. Icowaay kora so'elinay a mato'asay no 和平 hananay 新团体 是吗？真正的和平，真正的平安 a sa'opo. O mamakakapitay, masasipa'ayaway, 是成为别人的仆人，matiya o tireng no mita sowal. 就像头需要脚，我们的手需要眼睛，是互相和平的相处， Ira ko mako kiwkay no mita sa mapolong. Ira ko ma'oripay, 是迈向和平的新团体 koni. O sakacecay a lilemed no mita, o kiwkay anini konini. Sakatosa, o kiwkay no mita 是要借着学习来培养一种愿意做上帝仆人的意识。Yo maherek ci Yis a misa'osi tonini a seysyo. Pasowal sa ci Yis i 'alomanay tamdaw. Onini a sa'osian nako a seysyo. Malaheci anini i tatorowan namo saan ci Yis Kristo. O nipatahekalay cira, onini ko tayal ako a matayni, o tayal mako konini, o sapilaheciawan mako a nipa'orip to ciraraway tamdaw. O sanay ci Yis Kristo a pahapinang sa mako. Ira saka, kita o mitooray to Kawas, o mamatira tira aca ko pinangan no mita. Micidek to malafokesiay a tamdaw. O mitoro'an no Kawas a mamatayal. Patoroden no Kawas, lalaheci ni 'orip miso, o semi ni 'orip miso. Onini a semi hananay, mikapotay to tomangic a tamdaw, mikapotay to rarimaay a tamdaw, mikapotay to ya niwanikan no tamdaw, masibayay, mipapotal. Awaay ko niliwaay a tamdaw, ora ko tayal ita sa. Caay ko sakatadamaanay a ngangan, kamodoan no tamdaw, kaolahan no tamdaw kora 'orip ita. Mamatayal ko Kawas. Mamimokmok kita a mikilim to tomangicay, pa'ayaw to 'orip to rarimaay a tamdaw. Ano 'araw ita ko 'orip ita i kesen. Mi'araw to ko 传记, makato ko faloco'. O maan ko ita citay kesen ita sa. Laheci sa tayra i Tayroko a mipatena to kowi. Ora loma'an ita. Caay. No liyasay, niyaro' ita. Tayra i Tayroko a patireng ha. Ma'araw to pakoyoc, ma'araw to tomangic, ma'araw to sowal, ma'araw to ta'angay tamdaw. Tayra sa ci Yis i Tayroko a mikapot to kira. Wata ko nika pa'angay no Holam ciranan ira. Anini, sa ci Tayroko. Itini o 'orip. Itini 情愿成为上帝的仆人。 Mapa'orip ira. Ko kokoy ni faloco' a 'alomanay tamdaw. Caay ka hatira. Tona ma'araw nira. Ora laheci no 'orip no konini sa cira. Tangsa i, patay no herek no 'orip ita. Caay misawasawan nira tona 梦想、理想, 使命. Caay ka hatira. 敌人模式。Yo ma'araw nira ko patay tamdaw. Mapalowad ko patay tamdaw. Pasowal sa, o ino, nanay malakayakayat ko wahcalay a tamdaw, wahcalay a tamdaw a wawa nangra, mapolong a micomod itini i 公车, mapolong a mikilim, o lilemed ako konini sa. Caay ka lilemed ako konini sa ci 基恩博士. O lilemed nira, caay ko ma'orip i faloco' nira. Tangsa i kamatayan nira, ma'orip i faloco' a 'alomanay tamdaw ko hatiraay a lilemed nira. Koraan ko lilemed sa kay ma. Anini, o tacilimed ko kiwkay nira anini. Koraan ko mamatayan ko Kawas itini i Tayhoko. Mamikokomo to tomangicay ko faloco' a lawmo. Mateng kita, ano nanay ma'orip ko lilemed. Ma'orip a lilemed, 未来的远景 no kiwkay. O pakayniay itini 迈向和平的新团体。 Ato 情愿做上帝的仆人。 O hatiraay ko lalaheci, enta a ma'orip itini haw. Kiso to layap, o mamatira kiso a ma'orip haw kora itini i faloco' kiso kora lilemed. Matengaen iso i faloco' a 'alomanay tamdaw, tama padas sa i faloco' no polong sa i ka midemak a milaheci tonini a tayal, i papiyan Yis Kristo kitanan a semi, mitolon kita. 天上的父，让我们在安静的心灵里，听见社会上的需要与呼唤，在我们，阿们。 我们赞美圣，在我们 O kiciw no mita o Ami Ciwkay, ci Namoh Moksi, 李茂德牧师来主持。 Tomireng kiso a layap, Ciwsi. O sowal no Kawas o fangcalay a codad. O papaso'elinen, o papatenaken, tatooren ako konini, caay ka nga'ay a liyawen, caay ko laliyangen, caay ko papara'en, Mangtali a codad. Ano kiso haw? Maolah kiso a mala hofsi to kirakesay a kiwkay. Nikawrira, o katayalan ako konini a kiwkay aka haenen ko faloco' iso. O mamatayal no Kawas kako. Mamatayal haca nonini a kiwkay kako han ko harateng. Laloken a matayal to tayal no hofsi a pa'edil i Wama. Ta cipoc ko kiwkay no Wama. Mangalay to sano to nonini a sowal haw. O Tapang no kiwkay ci Yis Kristo, orasaka, o polong satayal i, cingra ko pitadi'ecan, saan kiso haw. Ano ira ko patelac iso ato ano caay katatodong i sifana' no fangcalay a codad ko pikerid iso to taliyalekan i, pakayni niyam i rikec no Taywan Kristo Kiwkay ko pisawkit tisowanan. Maolah kita mitodong tonini a sowal haw. Polong no salikaka no tini i Cilakesay a kiwkay, ano o lafang kiso, aro' han ko no miso. 本教会的信徒 a tomireng kita. Iraya, yosi a malafoksi no namo anini. Ano mihayi ko pangteren namo, o licay, i ka'ayaw no Wama haw i. Amin. Ano paca'of, i ka'ayaw no Kawas. Kalacay. Ira kamo cirayaan a malafoksi namo i, so'elinay ko olah no faloco' namo a militemoh i cingraanan haw. Amin. O sowal no fangcalay a codad ko sapasifana' nira i tamowanan a mikerid to faloco' namo, pakayni nira i rikec no kiwkay ko pikowan nira i tamowanan. Orasaka, takoneren ko faloco' namo, tengilen ko pasifana' nira ato dodoen ko pingoan nira. Dodo kamo tonini a sowal haw. Amin. Tangoden namo, olahen namo, sida'iten namo cingra. O roma sato, padamaen namo a mitolon cingra. Nawhani, o matayalay cingra to saki hadingo namo ato mikerid to kakanga'ay no 'orip namo. Orasaka, padamaen namo, pa'icelen namo cingra sa, manga'ay ko tayalen nira a pacakat to kiwkay no Kawas. Ito niyam konini a sowal saan kamo haw. Amin. Ano ira ko patelac ato kiraraway demak nira i, aka payakiyak i cowacowa to sakatatiih no ngangan no kiwkay ita. Ka o coro ato foksi ko parato'en tonini a demak. Ta o sa'opo no coro ato foksi ko sakitodong a misanga', minima, misawkit cingraanan. Mangalay kami a midodo tonini a sowal haw. Amin. Maro'. Katayni sa aya. Patayni ko polong no moksi, 本松的牧师到台上来，我们按手礼。不管是平地教会。 O tadamaanay a Tapang niyam kiso Yis Kristo. Anini a romi'ad, matapal no sekam sama haw ko nikalecad niyam a rihaday ko faloco' niyam. Ya roma haw no kiwkay no miso itira i kiwkay. Nawhani malatap kam sama haw ko nafaloco'an no sekam sama haw patireng a malamoksi haw ko cecay a patenakay no miso ciraya. Orasaka itini ka sama haw ko nikalecad niyam anini. Wama i kakarayan. Ini haw Wama, o kamay haw no polong no matayalay a moksi no miso anini haw a, ira ma'icel tiranan a matatodong. Itini ya, nika paso'elin kami to nika, ano malayap miso, a makerid haw ko wawa no miso haw i, awaay haw ko kacalemceman nira a matalaw, a matayal itini haw i, katayalan nira itini kiwkay saan haw ko rahker faloco' niyam. Mapatireng nira hatini haw ko wawa no miso ciraya, nanay tangasa i da'oc haw ko tadamaan no miso haw a midama a mikerid haw to tayra haw no wata no miso. Pakayni i ngangan ni Yis Kristo mikansiya mitolon. Amin. Ngangan ni Yis Kristo ato pikowan no Taywan Kristo Kiwkay a milayap tisowanan a palafoksi no Cirakesay a kiwkay. O nipatirengan no fangcalay a 'ingo kiso a palafoksi noni a kiwkay. Nanay laloken iso a mikerid ato pasifana' to sowal no Kawas i fana' iso. Amin. Amin. 韩端为本教会第二任牧师，并定条款如左记，东勤辅理应聘视导，指聘陈秀惠牧师台召，台湾基督长老教会樟树教会小会议长张天成牧师，中会监选委员牧师李学胜牧师，长老王一妹长老。主后1991年10月20日执政。 在场的牧长到下面来接纳陈牧师。O ciwlo no kasacecay no kiwkay, kita a micoker, 那个司长也在，司长在这边吗？ 关掉。 在那边。 好，谢谢，谢谢，谢谢。好。还没有。好，小会议长交接文件。 教会，李张来牧师。我张算教会，小罗，子弟，polong salikaka, ato daya, ato fa'inay ni daya, ato 弟兄, 恭喜 han ako kamo, ira matini, milayap cilayaan, 恭喜, tonini a kiwkay. Ato itini i 阿美总会, o salikakaay kamo itini i 张算 kiwkay a patineng to no fafahiyan, a 恭喜, ora salikaka ko pi, 恭喜, no mako i titaanan. Icila ira ko sowal, 义珍教会是母会, ora saka, aka katayni haw, o sepat no 义珍教会 a tayni a micefo itini tamiyanan. Saan saka, 我也是代表义珍教会母会的立场，向 tamowanan ko 张教会 a mi 恭喜。 Nacila ira ko 电话 ni 张教会牧师，李牧师，有没有收到通知 saan？已经收到了。昨天晚上，那个下打电话去李牧师，有没有收到？已经收到，因为上一次填这个故事确认的时候，也没有收到 saan。你在那个教会，那一路，我也很高兴，因为你只有最了解我，还有他说一句话，连我的会众也都认识你。代表我家恭喜对岸，因为那天一高中，tangasa o saka ko ciwawa, wina nira to mama ato kamiyaka ato tosa, ciwawa itini titaanan. Nawhani, o micodad sina itini 高中 kora mawi, malifot to niyah itini 服务中心 kako. 我就看见陈秀辉是很活泼的学生，很有天才进来，弹吉他也好，唱歌也好，舞蹈也好，什么都会。 我为他很光荣。Ikor to raan haw i, cipalocowa sa cingra a micodad to 圣学院。我们就说，你们服务中心的学生，每一次讲服务中心学生有什么不好的地方，就说服务中心的学生。我真的，他们没有说，我们服务中心两次的秘密旅行都前台，他们访问募捐，我们的吉他手，啊，那是啊，我上刚还没出发的呢，就是他是小孩子，他是活泼，代表我们服务中心相当大的。 别，啊，拜了都会，我看的不是教会，你一定要会，就是那些危险的地方、暗淡的地方，人家不会，心里不会，我们原住民在那边受的，我那个爸爸就照顾，我要看。他就看见一个小孩，小的17岁、12岁，看见一个晚上30多岁，他就看到里面，现在把这个人写出来，哎，我把你的晚上写了1本书。Tomireng ko cipawad no tongod itiya, 反对。 Kamay, 尤其 kita, 为什么？ 本来是好好领导，nawhani, ano hanen pacoli ko tawki, ano hanen ko demak mitooren ko 劳基法. 以后, masawad han tawki kako samaan, samaan sato. Ala o pacolicoliay ci Singsi. Orasaka kiso no Singsi, hanini, Singsi. Haw, cici kiso. Nanay, hatira ko palacolan. Roma sato, kamaniya, kiso. 左边也好，右边也好，前面也好，后面也好， manga'ay kiso, manga'ay kiso, 所以，圣经，你决定不要放弃今天按手的这个服务。我跟你每一个牧师都有这种经验，虽然是不易，可是对你的人生来讲是最大的值得回味的。Mama, mamaan, ano, padamay ko sowal, ano, sowal. Ano, tada makanto ko faloco' no fafahiyan no malafoksiay. Tangasa no hatini, caay kapisawad ni sisi tolosa. Onan haw i, o hahemek kiraan i fokay tonan a tangsol a kiwkay. O halosa ira a mitengteng to kalo'odan no tangsol a kiwkay. Ano hatini caciyaw kako, nanay ira ko tomanginsay a ciwlo to cecay. Nanay ci kiso 甘心灌酱了. Caciyaw ako 长老 tosa salikaka tomanginsay to sa haw. 10月13日, nga'ocor no kiwkay kako misengkiw to foksi. Sa'osian ko siri no tangsol a kiwkay i. Samaamaanen a mikilim i, awa ko salpon. Kilimen no niyam i ra'no no cokoy, awa. Kilimen i lotok, awa. Samaamaanen a misa'osi, 99, 99. Ira ko cecay haw i, matatodong 100 ko salikaka no tangsol. Haleluya. Aka rawraw kita o salikaka, ano dafak, mikilim ci 曾修会牧师 to salpon to 100只羊. O micinciay, 龙川龙中信的教会。端午节 haw i nengnengen, ira ko fafaloay, ira ko mamotepaay, ira ko tosaay polo'. Cecay ko mitatiway to tayko. Kong, kong saan. Nengneng kami tatiway sa iwa sa i, malecad micocok to nanom. Set, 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 saan. Awaay ko minengnengay. Ano ciwlo 世纪复兴会长 no senengkay kiso. Ano salikaka to fa'inayan to fafa'inan haw i, aka maro' i safa'i. Nana, antiya o kamakolong sa kora, sa, caay, caay ko ciwlo. Hay, sisi, sa, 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 sa. Ha, lalima sa ciwlo, sa, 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 sa. Ha, sikatan, sa, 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 sa. Sa ko wonder. Matiya to kiwkay. Ano manay sa ika kamad i safaay. Caay, caay, safolan. Caay ko mahaenay. Polong salikaka, mahaen fafahiyan. Mitatiw to sa'Iwa. Tengilen ko pitekong ni 陈秀慧牧师, tong, kes, tong, cak, 罗祖新的教会，这不就是台湾基督长老教会的教会？Nanay, o mahaenay ko kiwkay no namo haw. Ano i, mimosisaw. O ina to so'elinay a nga'ayay to polong inacada. O maan i, o hahaen to 长官 a kiwkay. Ano o mahaenay kami. Hatini ko sowal. Haleluya. I Soker ato Paladiw, matagay a 的祝歌。 Pina a 单位 i 动心来赞美献诗。教会、奇美教会、大冈教会，顺序传教师、联谊会。 Onini 就唱一首，就唱一首。你唱得越好，你唱得越短。Onini, haw. Saka, onini, mafowal konini a loma'. Onini, 再一起来动心来赞美。第一个，樟树教会弟兄姐妹妇女，米亚，什么？Paladiw. Cecay nanca. Sise to nanam no tini a kiwkay a salikaka. 后面还有15个诗班来助歌，15个。所以 itini haw i, cecay naca, cecay. Nawhani ano radiw ano sa, paneng. Hay. 义成教会，义成教会，接下来请准备七美教会，七美教会。Cecay sa, 不过，这是义成教会的牧师特别交代的。Pasamaken ko radiw no mahemekay to katomireng, malafos ci Kaya Kosian. 谢谢义成教会，遵守牧师的命令。接下来是青梅教会，来呢，准备。 在教开始到现在已经唱了10首，你知道吗？Saikoray awaay ko 大纲哈，大纲请假，所以今天还传教师联谊会啊，这是最遵守规定的，看看。最后是陈牧师的家庭，弟兄姐妹来献诗。 家属 ni 陈秀慧牧师 a 献诗 a 祝歌。下。家神，陈牧师，欢迎。 2分钟。 2分钟，最长2分钟。因为 awaay 2分钟以后就自动下台。那个外国时间，但是越短越感动。我们请中会议长。 来，恭喜，恭喜，请坐。Anini a romi'ad, 我们好像在举行一个诗歌见证会。Ano sa'osien ko radiw no 圣歌班 haw i, 13首的诗歌，有六个单位为我们献唱。我们在这个诗歌里头陶醉了。Nawhani, mahemek ko faloco' no mita anini, 陈秀慧教师，mala 牧师 anini haw i, 是我们阿美中会有历史以来第一位成为女牧师。Ya roma no 中会 no mita i, sasepat haw ko codaday ini 受到神学院的教育的女传道人。Saka cecay i, Laya, mala 牧师 anini, 她率先成为牧师。Saka tosa, 洪玉妹，在台中啊，洪玉妹传道。Saka tolo, 张秋兰传道，在花莲市。Saka sepat, 陈美珠传道，在都市。Anini a romi'ad haw i, mahemek haw ko faloco'. Mali'ayaw haw a mala 牧师 haw ci Laya haw i, 在我们的阿美中会的历史里面，在我们的传教士里头，她是我们中会的宝。O tadamaanay a kakalimelaan haw ko tireng ni Laya, ni laloma' no 阿美教会, mala 牧师 ko tireng haw ni Laya. Itini i 北埔, adihay ko talisi itini i 北埔. 很多的 talisi, masamaan a talisi haw i, 有台湾石，也有印度石，也有花岗石，也有意大利石，也有台湾宝石。Itini i kiwkay no mako 有一个我的信徒，misanga'ay haw to 宝石，专门做刻印章的。Adihay to 宝石，有一堆在我的牧师馆。宝石，hatini o taro' katata'ang, 要做印章的。Malacecay ko niya haw a mahemin to haw i, 虽然是台湾的宝石，但是很贵。Cecay no niya haw a sasanga' to 印章 haw, 大概是1200块。Onini sa, ira i takowanan, mangalay sa to 牧师 ala takowanan, 花莲。Patinako mako, ira roma no 中会 mita i, 陈秀慧牧师就像一个宝石一样，是我们中会里头最宝贵的一个女牧师。Saka anini, 恭喜 haw a, 陈秀慧牧师的 haw i. Nanay, ano ko faloco' iso, talacowa, matayra ita, mala 牧师, matayra i haw haw i, 很特别 iso. Siroma, niyam sakacecay haw a, o cecay a hana, o niyam kiso, o cecay a pili a, o kapang tala haw no, hay, kaya haw no, hana kiso. Matengilay haw itini haw i, sowal haw i, i 张台牧师 haw i, 你很有民族感。Tadamaanay ko faloco' no mita haw to, saka haw i, no pinasalan a harateng, o saka patatodok, ay, saka haw i, 就是不会产生 haw i, 哦，师母的教会，事实上，这个在律法里面是很懂的。哈利路亚。 有三个不是而已，玉山神学院的教师、教务长李牧师。那阿弥陀佛。 好，各位主内的弟兄姐妹平安。我非常高兴，也趁这个机会来恭喜陈牧师，还有樟树教会，能够有陈牧师跟他的师长配合在这里的工作，我相信他会成为上帝很好的仆人。我再强调，陈秀慧牧师是我的学生，所以今天呢，我7年后出国以后，今天能够在这里亲身的参加她的封牧以及就任的典礼，我觉得非常的骄傲、幸运。我相信她一生会战战兢兢的来为上帝打美好仗，做一个无愧的工人。我第一次参加这样感人的封牧及就任典礼，所以今天我代表玉山神学院恭祝教会及陈秀慧牧师及她的一家人，愿上帝赐福给你们。 Koko'ay a caciyaw i, adihay ta ako i. 也祝福陈思赞高先生，恭喜你。如果在教会，高思赞呢，要拿高牧师的书包到教会来。如果到家庭呢，是陈牧师要协助为你代祷。我想今天非常隆重的盛典，我在这边代表新竹中会来参加这个典礼，非常荣幸。Adihay ko sowal no pasowalay honi kisonan a 陈牧师. Tosa ko sowal ko kisonan. O tayra ita o 牧师 hananay 是先知的职分。O yokinsiya hananay，他有神圣的权柄，神所给我们的权柄。Onini a 权柄 hay tolo ko tayra ita o 牧师。第一，职责以色列百姓；第二，劝勉所有的百姓；第三，要教训神的话。一个 'Amis 的中会，第一个女牧师是陈牧师，非常荣幸而且荣耀的事情。Anini, mapatireng kiso a malasokaw itini i ka'ayaw no Kawas. O kamay no Kawas kora. Latoki o malolaay saan, 不是，这 o malolaay，那个重担是给陈牧师，让这个教会成为最好的教会，这个教会成为一个荣耀的教会，这个教会就是在陈牧师的肩膀上担当那重担的非常重的任务。最后，祝陈牧师在樟树教会能够做个美好的先知，也祝陈思赞高先生能够在这个教会实现神的话语的教训，在法律上的教导，使这个教会真是一个神所喜悦的教会，对不对？ 再来是我们中央民意代表蔡立伟，他刚刚从中正飞机场从苏俄回来，跟戈巴契夫谈判。Masamaan koni，好，我们请蔡立伟。接下来是请张董事长。 众位议长、李牧师、郭律师、陈牧师，还有各位弟兄，哈利路亚！2分钟马上上来。第一个，我也希望陈牧师今天能够记住每一个牧师给你的祝福，每一个人给你的关怀。刚刚很多人都在讲，陈牧师是40年来第一个牧师，第一个最辛苦，第一个的压力最辛苦，因为我知道我也是第一个多，所以我也希望陈牧师能够把这个压力跟这个所有的，跟这个你的名字一样，Raya han. Ci Raya, Raya han ko paini no salawinawina, paini no 原住民 itini i tisowanan. 希望将来能够把樟树教会的美好的这个发展带给我们的社会。O Cilakesay hananay itini 樟树, o hangan ko, o kalakas hananay. 要除臭，要除杂。我们的社会正是需要 falah to kahetengay, sapifalah to fawfaw, kalakas hananay. Salo, 第一个林牧师一定要在 Cilakesay, 这样才能够把我们整个教会跟我们原住民带向一个更美好的一个地方。就如刚刚张一诺牧师所说的，让我们迈向更美好的地方，让我们的社会也迈向更好的地方。Hana ko 祝福 ci 陈牧师 a, anca kita mapolong. Hatira. Haya. Maya, matiya 立法院 a, sacengacenga sa matiya sa, anyway, ay, di ko pa, isa kita. 接下来是请张董事长来讲。Panang ko mapiyakin, tagi rong cay. 很高兴在1年前的现场，今天又跟大家见面。那今天我所要讲的就是说，我很高兴看到很多新的面孔，也证明了这个教会已经在进步。所以我今天献了这个堂以后，我看到这个堂渐渐在收成，我感到很高兴。所以因为时间它也规定得很严，所以我也简单讲几句话就好。最后一 开哈，有把那个退休的小会长。Hay, tayra ho. Tayra ho. 再过来，年龄最大的， 张董事长的妈妈啊，母亲啊，亲自送给他，给陈牧师啊。 No mako ko 'orip no mako haw i, nano mapi'iway, caay ka morakat kako wawa ho. O nimapaan no safa kako a micodad tayni i kongkoan. Saka tomangic kiya safa ko honi, o mibaba'ay kako a micodad kamang ho. Awaay to ko epoc nona wawa saan ko sowal no ising haw i. Caay ka hatira ko faloco' no Kawas a limela ko 'orip no mako saka. Anahan nira ko 'ayaw ko morakat kako to hamatini. Haleluya! Itini a mafana' kako, sapalahecien no Kawas kako a mipi'iw. Iraay aca ko faloco' no Kawas a papirakat kakonan to 'inorong no ningra. Saka o matomesay no olah no Kawas ko 'orip no mako hanak saka mikansiya kako to Kawas to saka cecay. Saka tosa, mikansiya kako to itiniay mapolong ko salikaka. Mitanam misangohangohah tosa a folad tangasa itini. Mangata to ci wawa kako a mitongci to itini salikaka. Saka mahapinang ako ko sini'ada itini salikaka itini takowanan. Matomesay no rikaf, matomesay no 'inap, matomesay no satena'. Nika o papinapina a salikaka haw i, caay pitolas a mitolon. Pakayni toninian a maolahay a ciwlo, malalokay a ciwlo, o tomangicay a focingkay, maolahay to singsi, matalaway to piliyaw to sakarawraw no kiwkay haw i, o hatiraay a salikaka mapolong o ciwlo hicoci. O sinin, o salikaka, pakayni toninian haw i, o Kawas ko papakalemed tamowanan, caayay kako, nawhani caayay ko nimaday ko mako a sapaco'ay tamowanan, halo kami kansiya, saka tosa polong no itini salikaka. Haleluya. Saka tolo, o kakansiya no mako haw i, mikansiya kako to Kawas, mikansiya kako to ina no fa'inay no mako, pafelien no miso a nisofoc koninian a wawa no namo ci Kawas saan. Malafa'inay no mako, tadamosen no mako itini i loma'. Nawhani mibokay cima itini takowanan a pa'icel. Mialingato kako a paini no Kawas, pafeli no Kawas takowanan to tadamaanay a fa'inayan. Nawhani misisi cira to losa' no mako to romi'ami'ad to caay kafilo to karetengay. Cingangan kako itini papotal to niciyangen sanay. Oninan a tatodong haw i, awaay ko pakafiloay to tangic no mako itini i loma'. Deng ko fa'inay no mako micoker, mitolon, misisi to losa' no mako. Saka mikansiya kako to fa'inay no mako. Saka sepat, mikansiya kako to mama no mako, o ina no mako. Ano caay ko nipakingkingan no nara a pacakat itini i Kawas, matomes to tolon, nimaan a pahatini, hamatini saka mialingato kako kamanan mama, a ina, ano ko a mikansiya. Saikoray to, o polong no aniniay tayniay mihamham, mikinapalah to romi'ad, mipahemek, malecad ko nika 'acang hay, kansiya ano ko polong piliyawan ni Yis tayni i hekal. Haleluya. Amin. 非常谢谢大家。